76-inik ukiulik Karl Lennert Ungaaq angerlarsimaffimmini saxofonimik sungiusarujoorpoq. Ungaaq ukiorpassuarni kigutit nakorsaatut sulisimavoq, soraarninngornikuugamilu angerlarsimaffimmini nipilersuataarneq sammerujoortarpaa. Klavereqarami aamma pattarujoortarpoq saniatigullu nutsugiartarluni, nutsugiaq tallimalik aamma pattagiaasaq nipilersuutigisarlugit. Ungaap soqutigisaminik sammisaqartarnini oqaluttuarissavaa saxofonimillu soqutigisaqalernini qanoq aallartissimanersoq oqaluttuarluni aallartippoq. 2023-mi ukiakkut Katuami sunaana pillugu pinerpoq pisoqartoq. Saxofonertoqarami imaattukkut nukakkut Titkin Jakobsen taakkua arlaliullit saxofonertut takuakka fjernsynikkut allakaatikkaat. Assorsuaq soqutigileriatarakku ingerlaannaq nammineq oqarfiga pisartariaqarpunga taamaattumik. Taava aqagu nukami taasarakku Titkin meeraagallarmalli nalunnginnakku. Sianerfigaara qanoq ilillunga saxofonimik pisarsisi. Taava oqarfigaara nammineq Den Blå Avisimi pissarsinikuulluni. Pisariaqaraakkani tassanngaanniit pissarsiarisimallunga. Immaqa oqaloqatigitsiaannarlugu tassa ujarlerpunga. Taavalu una tassa taanna siulleq pisaara. Sunaaffa professionel saxofonertartoq. Meeqqamik soqutigissagisoralugu pitsinnikuusimallugit kisianni soqutiginngimmassuk tuniniarlugu. Taava oqarfigaara ajunngilaq pisarissavara. Taava tassa qatanngutimi ajornera maani KNI-mi sulisarami. Maanngarajuttorujussuulluni taava pisariarlugu sianerfigaara una alaariuk nassarlugu. Taava decembarip ingerlanerani tiguara. Kisianni naluillu naluakku qanoq pisaraat. Takunikuunnginnama taamatut qanimut saxofonimik naluikkakku ajornartumik. Taava Renip oqarfigaanga musikskolemi nassariuk juulleriartungajalersoq 23. Taava tassa ajoqersuuppara qanoq ikkussuuttara qanoq mundstykkit pladillu ikkuttara taava tamakku. Taamanikkut tassa aatsaat aallartippunga taava iluatsillugu Renip neqeroorfigaminga musikskolertarsinnaasunga aamma. Taamaalillunga tassa taamanikkut aallartippunga 24-mi. Taamanikkullu ingerlaterujoorpara tassa nuannarivillugu. Aamma makkua assigiinngitsut mundstykkit assigiinngitsut tenormussu altimussu. Aana plade tassa bambusimik una sanaajuvoq. Assigiinngitsuusarput makku qeqatassusaa assigiinngitsuusarput una Fandorin nummer 2. Plade assigiinngitsut misilittartarakkit assigiinngitsorpassuarujussuugamik uku isumaqarama naleqqunnerusut. Taava tassa uunga ikkuttarput imaalillugu aalajangersimasumik ikkuttussaagami soorlu uunga. Una kantia tikingajaavillugu kisianni illuatungaaninngaanniit aamma takuneqarsinnaanngorlugu. Taava una ligaturimik taaneqartarpoq una. Isuutattussaavoq taamaammat isuutassassavara immaqa minutsit marluk missaani. Taava aana tassa mundstykkia taanna oqimiorsaarta. Atunngikkaangakkit peeqqatittarpatit taava? Suu, atunngikkaangakkit. Atoreernerit tamaasa aamma aakkusiligutai. Atoreernerit tamaviisa saleqqissaartarpakka. Hej. Taava tassa nippariataarpoq una ila. Siullermik. Una tassa qungasia hals taama taaneqartarpoq. Supeqqaaqqaarakku sumilluunniit nipeqanngilaq. Silaanna kisimi. Sunaaffa ilinniagassaq tassani soorunami. Aallaqqaataani aamma tusarnerpallaanngitsunik soorunami tamatta aallarteqqaaraangatta nalorsartarpugut. Oqaasipilunnartorujussuuvoq. Ingammik taanna qataajaqartoortarneq ilaa. Qataajaqartoortittartorujussuuvoq aallaqqaataani. Tassa imaappoq iluamik saxofonerluni pingaartorujussuugami timip eqqissisimatinnik sukataaraanni saxofoni ingerlaannaq malugisaramiuk. Suli uanga ilikkavigaluarpara ilaanni malugisarpara timera sukangisorujussuuvoq. Naa ilinniagassapilipilorujussuuvoq taanna aamma. Ajornaatsuinnaanngilaq ajunngitsumik nippatsinnissaa. Taavalu pisariaqartitsiaannarlugu nippatsittalerakku ilaa, malugisinnaagakku soorlu pattassinnaagama aamma nuutersornanga. Aamma atulaarsinnaallugu neriulersitsigut imatut, aamma nuutersunngivillutit atorsinnaavat. Taamaalillunga tassa ilinniarusaarpara. Pingaartikkakku aamma ilinniuteqassallunga taava internettikkut ilinniutissanik pissarsiuga soorlu aamma New Yorkimi saxofonertartoq ukiorpassuit onlineikkut ilinniutinik tuniniaasartoq Peter Sachs. Taava tassanngaanniit soorunami akiliillunga pisisarlunga ilinniutinik soorlu du, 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 tamakkununnga ima skalanik ilinniarlunga aallartillunga tamakkuninnga. Nipiliortinnissaalik ilinniaqqaalaariarlugu taava taakkua Peter Sachsiminngaanniit nassiunneqartut malillugit nuutinik ilaqartuaannarami. Taava qangali nuutit imatut massakkut sukumiitiginngitsumik sammilaartarnikuuakka nalunnginnakku C, D, E, F, G, A, H, C sumiinnersut ila. Uanilu saxofonimi sumiinnersoq aamma una iluaqutigalugu ukua ilikkarnikuullugit taamaalillunga taava nuutit aamma ilanngukkiartuaarpakka. Aamma taamanikkut aallarteqqammitsiaannarlunga Nukap Tjettinip tunigammagu ukuninnga saxofonip patiffii aamma makkua ila qanorlu ateqarnersut D, E, F tamakkua ila nuutinut atii. Taakku ukua assorsuaq aamma iluaqutigigakkit taavalu aamma saxofonimut nuutersorluni pattagissamut naleqqiullugu ajornannginnerarsuuvoq akulikippallaanngippata nuutit ataasiakkaagannarlugit toortartaratsigit uani taamani allalaanerusarami. Taava internetsimi atortussanik ilinniutissanik assigiinngitsunik pissarsisarpunga appinngorlugit soorlu imaat assigiinngitsorpassuit soorlu nuutit qanoq siviutiginissaannik ilitsersuutit metronomi tassa taktimut ilaa. Taavalu nipit saxofonip nipaata qanoq ajunngitsumik. Ila patiffii patikkaluarlugit soorlu C patikkukku imaanngilaq C nipaa anittattoq. Ila aamma nukiit oqaq kigutit tamakku iluamik atorluartussaagamik ajunngitsumik, soorlu C nipaa anisissagaanni. Soorlu C eqqarsaatigalugu ila tenorip C-a aammalu uuma C-a altip pattagisassaq C-anut assingunngilaq. Ila soorlu pattagisassaq C-a aana. Ila kisianni tenorip C-a uaniippoq. Taava alt C-a aana qataannerulaarluni. Taassuma saxofoniliortup taamatut aaqqissimavai. Taamanikkut sakkutut nipilersortartut aaqqissuussaannerat maliinnarlugu. Soorunami aamma pattagisassaq C-ata assinganik C-talimmik sananikuusimagaluarpoq kisianni soqutigineqarsimannginnami taanna. Ukua pitsaanerusimagami taamatut nipilersoqatigiinnermut. Taama taakkuupput. Kisianni tassa ingerlasorusaarpara suli soorunami taava allanik aamma arlalippassuarnik ilinniutinik ingammik internettikkut. Aamma makkua nuutit ilaa soorlu qanoq akulikitsigisumik akuttutigisumilluunniit imaattorneq soorlu tamakkua amerlasoorujorujussuupput taamaattut. Taava aamma soorlu metronomi ilaa taktimut ilaa soorlu. Taanna aamma taakku atortarpakka aamma. Taava aamma soorlu una. Uu, nipit ilaa allanngortarput. Uu, takusinnaavat ilaa. Saxofonimi nipaa ajunngitsoq pissarsiariniarsaralugu una atortarpara. Ajunngitsumik nippatsinnissaa anguniarsaralugu. Soorlu aana C-krydsi taava. Nalunngilakka nipit suunersut uanga patillugu ilaa. Taamaalillunga tassa. Tassani anguniartarpara pitsaanerpaamik nipi pinngortinnissaa. Soorlu oqareersunga patiffik C neqikkaluaraanniluunniit imaanngilaq taava nipi anillattoq. C eqqorluarlugu ilaannikkut nikingalaarsinnaasarami. Taamaakkami. Iluaqutaasorujussuupput. 2018-imi soraarninngorpunga januaarip ataqqiataani kisianni taava ukiut nakorsaanngitsoorsinnaannginnama ukioq taanna sulillunga aallarteqqippunga vikariusarlunga. Nuannarinermi uanga ukiut nakorsaaneq. Nuannarivissortuugakku. Taava vikariusarlunga 19-imi Aasianni suliuvunga taavalu Kangaatsiaq Kommuniani tamaat qaammatit pingasut. Nuannarisorujussuullugu. Taavalu aalajangiusimajuaannarnikuugaluarakku soraarninngoruma Tunumut suliartorniarlunga vikaaritut sivisuumik. Kisianni tassa aalajangerama asu tassa ukiut nakorsaaqqissanngilatit. Taava tassa aatsaat pilersaarusiulerpara taamatut aalajangereernerma kingorna tassa saxofoninik imaattoq tamakkua allallu soraarninngornerma ingerlanera aaqqissuulluarnerullugu, ilaa, qangali nipilersortualaartuaannarnikuuvunga, timersortuaannarnikuuvunga. Kisianni aaqqissuussaanerusumik ingerlannissaa taamanikkut aalajangeraama aatsaat kingorna nakorsaaqqissananga. Taavalu taassuma saniatigut soorlu ullaakkut makitigallugu aamma. Oqaluffimmik pattattunngorniartunut ilanngunnikuugama ilinniarlunga siorna septembarimi. Taava tassa ullaarnani aallartissutigisarpara tussiutini pattarujoorneq ila ilinniagassat taakku suliaralugit. Una tenori ingammik nikorfalluni oqimaallisoortarami qungatsimut taava. Una pitsaanerugami takkuk. Soorlu qungaseq pilaassernagu ukua tuit pilaassernerusaramigit una ugguna aaqqinneqarsinnaavoq qanoq portutigissanersoq. Taava soorlu aamma uani iniuisinnaanut nuutit malillugit ilaa. Nammineq toqqassavara qanoq ajornartigissanersoq aallarterlaanut akunnattumik ilikkarsimasunut ilaa sungiussilaarsimasunut ajornakusoortoq. Taavalu suna instrumenti atussavara tenori imaluunniit alti, imaluunniit guitari, imaluunniit pattagiaq. Taava soorunami uku arlaat toqqartarpara kisianni tamatigut ukua annerusumik soorunami taakku kisiat atugarakku. Soorlu assersuutigiinnarlugu Stevie Wonder atugaa ilaa I just called to say I love you ilaa una. Aaku nuutai. Taava ingerlanneqarsinnaavoq ingiuisuinnalerlugu, imaluunniit tenor saxofonertalerlugu, taavalu aamma erinarsortulerlugu, taavalu aamma tunuatungaani erinarsortunik, taavalu aamma taksilersuisunik ilaa. Uanga kisianni toqqartarpara akkompagnementeqaannartillugu taava nammineq saxofonita ingerlaniassagut. Taava ima nipeqartarpoq. Taava ikuuna højttalerikkut nippatsillugu. Taava ukua ilaanni nuutit tassa saxofonernerit. Takuuk taava soorlu imakanni peqassaaq saxofonertalerlugu. Aana. Tenor saxofon ilanngutissavara. Taava ima peqassaaq. Taava uani saqqummertarput suupatissanerlugit. Kisianni atorneqarpara taanna uani nalinginnaat. Tassa uanga taanna pinitsittarpara saxofon. Taama. Ingalu unalu mikineq assigiipput, tassa altiupput tamarmik. Nutaarluinnarmik pisarusunnikuugama Inga Peter Saxip sanaava nammineq taassuma pisiffigisartakkama Tysklandimi nipilersuutaarniaq tassanngaanniit pisiarinikuuara una. Taannaannangajak massakkut atortarpara. Taavalu soorunami aappaa aamma. Ilaatigooriarlunga nuannersisittuaraangakku sivisoorujussuarmik aappaanna atortarpara. Ilikkagassaagut aamma taanna ikkunnissaa. Uanngaanniit takusinnaasariaqarpoq aamma una kantia. Ajornavianngilaq. Taava. Una. Mianersuutikannerlugu. Sikinngavallaannginniassaguma ilaa. Taava. Asuuna iluarpoq kingullermik Danmarkimiikkaanni pisiara taanna. Assorujussuaq takutaa ilaa. Taava uunga imaattoq. Noqinnagu imaattoq. Taava naleqquttunngorlugu tassunga. Taava una ilaannikkut G Krossi nipittoortaramik ajunngilaq kisianni. Aap. G Kross. Aamma nuutersortalernikuulluni tamakku. Soorlu aamma una nuannarisara aamma aana soorlu. Una altimik atortarpara. Titanic ilisarnaataa Celine Dionip erinarsugaa. Taava saxofonissavara uku nuutit malillugit. Ajornarnerujussuarmik aamma pineqarsinnaavoq, kisianni uku aallarterlaanut soorlu aallarterlaakannernut suli imaat. Ajornarnerulaannguartunik aamma imaattortarpunga. Taava aamma Tusassimi una kalaallit nipilersuutaat. Uani Juaaka atugai maluginikuugakku assut tenorimut naleqquttut, taamaammat taamaalillugit aamma taakku tusarnaavitigalugit ingiortarpakka. Musikskolimi René Mortaleriarama aamma Renélu nuutit sammisarpagut, taava massakkorpiaq nuutit marluulluta ingiorulluta imaattoq tullattaartarpugut. Renémut assut nuutit ilaaqqanik siisissuseqarnissaat tamakkua assut iluaqutigisarpakka taakku. René nalunngeqigamigit tamakku. Chefimik ateqarpoq. Taassuma pingaartippaa aamma nuutersornani saxofonersinnaanissaq assut pingaartikkamiuk. Taamaammat aamma sapinngisannik ilaannikkuarlunga tiimit arlallit soorlu YouTubekkut erinnanik tusarnaarlunga ingiuiniarsuttarpunga ilinniutigiinnarlugu. Ingammik tamakku jazziunerusut tusarnaartarpakka. Makkua traditionelt jazzerrasaavinerusut ila makkua ilaatigut paasiuminaatsoqartarami jazzinik. Taakkuunngitsut kisianni ingiorneqarsinnaasut ila ilaarneqarsinnaasut soorlu taamatut pajaaq. Ungaap klaverini aliikkutarilluartarpaa tassanngalu appisimaaraangami nuutersortanngikkaluarluni nuutersorneq ilikkarsimavaa. Tassaana 1990-imi pinerpoq Hans Larsen aallartitsinnikuugami unnukkut atuartitsinermik nuutersornermut ilinniartitsinermik. Taamanikkut amerlalaartukasiulluta aallartippugut Skole 2-mi. Taava kisianni aallartereersimalaaginnarluta ikiliartuleratta, ikittuaraakasinnguatta qulingiluat sinneqqasussaagatsigigooq ingerlaannassapput, taava immaqa sisamat tallimaannanngoratta allatut ajornartumik unitsippaat taava. Taava sungiusaatigalugit ukua kalaallit erinarsuutaat ilinniartarpakka, nuutit sivisoorujussuarmik ilinniarlugit taavalu ilikkaraangakkit alanngaartalertarlugit taamatut. Kisianni tassa annerpaarpaarpaaq pattaffiga noqartilissorfiga nuutersornanga noqartilissortarpunga. Apersortikkama 64-imi pattagassamik anaanakkunni tunisinnikuugama atornikkumik noqartilik aana. Tassa sukatassanngoraangat angaaralu anguteera Ingemann, Holger Ingemann taanna Aqqaluaqakkut ataataat sukatertaratsigu, sukatequteqarama uanga nammineq tassa aana sukatereerlugu misilittartaramiuk misilittarpaa. Nammineq qassuminnga nutsuiannguannik taassuminnga nutaanngitsumik sukattaratsigu. Ila tamakku jazzertut pattakkagamik qernertuinnaavik krydseqqasaaginnaavik atortaramik uanga taava ajornannginnerulaartumik appiffilerlugu atortarpara. Ungaap oqaluttuaraa oqaluffimmi pattattartussatut ilinnialersimalluni. Oqaluffimmi pattattumut ilinnialeriarama, allatut ajornartumik pattagaqartariaqarama, pattagassat nipaanut assingusumik una noqartilik atorsinnaannginnami. Ila pattagassaarinai ilaatigut amerlanertigut naqaqqaannartussaagamik nipaani tassaniitiinnarlugu, uningatiinnarlugu, pattagaat noqartilik taamaassinnaannginnami. Ajornakusoortorujussuussagami taamaammat una pisiaripallaannarakku. Nuutit taamaalillugit uani imaattoqqavoq una naanerani ila punkterinngilik helnoder. Taamatut nipeqassasoq. Taama sivisutigisumik en, to, tre, ila. Taava nuutit sumut patissanerlugit eqqarsaatiginerisa ilaatigut taava qarasaq paatsiaruttoortarpoq. Ilaanni kamaammernarlaartarpoq tussiutini pattakkaluarluni. Misiliutigissavara takuuk una illoqarsimasani aaloq. Organinnguinnarniarpit? Naa, tassaana Asummiaq arlaannik sumiuna pinerpoq misissueriarlunga takoriataarakku. Qinuteqartoqarsinnaassaaq siorna septembarimi aallartissinnaassutut maani. Taava eqqarsalerpunga qanoq kingusinaartoqarnerup ajorpoq. Ila taava oqartarput. Nungarijunngivillunga tassa qinuteqarpunga. Taavalu akuerisaallunga. Aamma misissuinikuugama ilumut taamatut ukioqalereerlunga oqaluffimmi pattattunngorsinnaassaanga. Tamakkua tamaasa misissorinikuugakkit internetsinni. Ukiunnguaq apeqqutaanngillat. Taamaallaannguaq tassa sungiusarneq. Sungiusarneq, sungiusarneq, sungiusarneq. Tassa taanna upperalugu ingerlavunga. Pitsanngoraartorlungalu malugalugu. Atorfik naluara imaat ingerlatilissanerlugu kisianni ikiuutaasinnaani uma ila. Ila nalunngilarput maani ataasiinnarmik organisteqartoq massakkut. Iluaqutaalaarsinnaanera taanna aamma eqqarsaatigalugu. Aamma nuutit ilinniarnissaat soqutiginerullugit aappaatigut. Assorsuaq uanga organistip nersualaarusuppakka. Imaaliallaannagassaannginnami nuutit pikkoreqaat. Taavalu aamma kisianni nuutit nooqattaartaramik ila, nooqattaartaramik assut torrallataajusut sanaajusaramik assut uanga tussiusiortut assut pikkorigaakka. Ilaannikkut nuanniivisut taava ilaannikkut eqqarsartarpunga taava una erinaq nuanneq ila. Taamatut nuanneralugit ingerlallugit aamma ajunngilaq. Naa ilaatigut kukkutaarpallaalerluni ernumanarsilaartaraluartoq ilumut una sapinngilara. Taava kisianni torrallaalaarsimagaanni neriuuteqalerseqqittarpugut soorunami. Taava septembarimi maani hotelimi arlaliusuta qulingiluassutaagunarpoq aallartippugut. Kisianni massakkut aamma ikiliartungaatsiarpugut. Iterialluigama ila aamma inajalluisarama. Taava immaqa arfernup missaani makikkajuttarpunga taava kaffisulaarlunga pattariarlunga aallartittarpunga. Ullaatunga aamma tulerusunnarnerujussuusarami ila. Ualikkut uernataalaarluni pisarluni. Ualikkut imatorujussuaq pattanneq ajorpunga ullaatunga ingerlannerusarpunga pattanneq. Sungiusagassatsinni immiussassatsinni nassittaartut Nuumminngaanniit. Taava taakku videonngorlugit nammineq immiuteriarlugit Nuummut nassiuttarpagut taava tassani nalilersorneqartarpoq qanoq ingerlavugut suna iluarsisassaava ila. Kisianni imaalisinnaannginnama nuutit uummannga ileriarlugit taamaalisinnaanngillat. Taava kisianni patiffiit tamakkua, C, D, E, F, G, A, H, C tamakkua suatungaaniittut ilikkarinnikuugakkit. Taava nammineq noqartilinnik taanngitsumik ingerlateqqiinnarpara nammineq. Kalaallisut erinarsuutigut nuutit sivisoorujussuarmik nuutai ilinniartarpakka. Imatut takti rytmi imaat nalunngereertarakkit erinarsuit taakkua qanoq ingerlanissaat ila. Kisianni taakku patiffiit ilikkariarlugu taava alanngaartalertarakkit. Kisianni uku massakkut allarluinnartut ilinniarpakka nuutit. Massakkut soorlu annerusumik soorlu tussiutit alanngaartalerneq ajorpakka. Kisianni aatsaat nuutai isigalugit pattassinnaavakka. Tassaana meeraalluta angajoqqaakka pattagiangajoqaramik tukkartarissamik. Qatanngutinik allanik soqutigineqannginnami uanga kisima soqutigigakku taamanikkut meeraallungali qassinik ukioqarlunga pinerpoq. Tallimat arfinilluunniit ukioqarlunga taamanikkullu tassa pinnguarusaartarakku taamaariarmat taava anaanakkut malugeriaramikku tamakkuninnga soqutigisaqartunga taava nitsuissanik alliartornera ilutigalugu tunillattaartaraminnga. Taava tassa 12-inik ukioqarlunga 62-imi. Nitsuiartaarpunga tallimalimmik. Taava tassa sunaaffa Saammuap, isumaqaraluarama anaanakkunni pisara, sunaaffa Saammuamik pisara. Ilinniarlugu aallartippara taanna, attataasalik pattagissap patiffiinut naleqqiullugu allarluinnaagami. Qasseriarlugu suuffami naloriukkaluarnerpara ilikkarneq sappilerlugu. Kisianni tigoqqittarlugu, singarnerni taamaammat ulikkaalaarpoq. Singarneqakajuppoq. Tassa taanna takusinnaavasi aamma makkua singarnerit. Singarneqassaaq tassa. Tassami ila imaattumik pattaffilimmik ilinniarnikuullunga. Una allarluinnaagami. Paatsiorukkaangakku sofami miloriuttarakku kamaallugu. Aali makku singarnerit iluarsikannernikut. Kisianni asoorunngilaq qujanartumik. Suli atorsinnaavoq kisianni atorneq ajorpara nipaa. Tassa atorluarsinnaagaluarpoq. Attataasat ila qakki tallimaagamik. Aamma sisamaliusinnaavoq taava qakki sisamaassappat. Pingasuliusinnaavoq aamma. Aamma marluliusinnaavoq. Taamaammat pattagiaasamik taanna ajorpara pattagiaasaanngimmat ila imatut inngimmat. Kisiannili attataasaliummat, attataasat taava nutsugissamik taaginnartarpara ila ataatsimut ateqaatigaat tamarmik nutsunneqartaramik nutsugissat. Tamaasa nammineq ilinniarnikuuakka, ilinniartinneqarnikuunngilanga. Pillugu, pillugu, pillugu taava tassa ilikkarpara, ilikkarusukkakkuni. Uteriitsuulluni ajorpallaanngilaq. Tassami uanga aallartitaqaraangama naammasserusuttarakku. Kisianni tassa ajornartorsiutigiunnikuuara taanna attataasalik. Allarluinnaqqissaamik uunga ingerlaannaq uunga ingerlasarami ila taakkua. Paataarneq nipilersortartuuvugut aamma uagut makkulu Karl Sivertsenikkullu, Aneraarsukkullu, Titus Berthelsenikkullu makku. Aamma Peter Lyberth aamma ilaasarnikuuvoq, Peter Lyberth Paviaaqqakkut. Uanga tassa nutsugiartuullunga. Ingammik isiginnaartitsisoqaraangat paataarit isiginnaartitsisarallarmata. Taamanikkut nuannersorujussuaq nipilersortartarpugut aamma Asummiuni spensilaareqartoqaraangat nipilersortuusarpugut. Nuummut aallarpunga 15 ukioqarlunga tallimalika nassanngilara. Oqaatigisariaqarpara ilinniarninni imatut nipilersornikuunnginnama soorlu Nuummiippunga ukiut pingasut. Taava Amerikaliarpunga 68-imi ukioq ataaseq Amerikamiippunga. Kisianni tassani angajoqqaarsiakka pattariaqarlugillu orgeleqaramik. Qujanartumik tassani nipilersortarpunga. Taavalu uterama gymnasiami kollegiami aamma klavereqarami. Taanna aamma atorluartarpara. Københavnimut nuukkama Sandinge Højskolemilu atualerlunga. Taava Regensimi najugaqarpunga immaqa ukiut marlungajaat. Tassani aamma flygeleqarami taava inuusuttunnguit aappariit nipilersortartut. Nipilersullaqqissut, pattallaqqissut. Taakku ilagalugit nipilersoriartarpunga tassani. Una 120 qatituup nalinginnaasoq. Maanga tikittoqaraangat nutsugiartartunik, tassa pulaaraangata una atortittarpara. Taava ingioriittarpugut. Taava. Atorneq ajorakku taamaammat kukkutaalaassuarmik tupinnanngilaq. Ila sungiusimasat atoruminarnerusaramik soorlu ila tallimalika atortuartuugakku taanna. Imaliallaannaq tassa imaattoq. Naak aamma noqartilissoraangama ajornanngitsikkaluarlugu uani allatut inissisimanera aamma apeqqutaagami ila imaaleqqallunga ila. Taavalu immaqa isigisarnera uani immaqa iluaqutaalluni. Soorlu klinni atorujuttorujussuuvoq maaniikkaangami. Taava aamma Karl Lynge maani pulaatsiarnikuuvoq aamma kammalaatiga Piitannguaq Kleist massakkut Ilulissani nuunnikoq aamma taassuma pulaaraangami aamma taanna atortarpaa. Taava ingioriittarpugut nuannivissumik. 2021-mi Peter Enoksenip 80-inik ukioqalerneranut atatillugu Taseralimmi tusarnaartitsisoqarmat qititsitsisoqarmallu erinnani ikinnerpaamik 25-ni atorneqartuni Ungaaq nutsugiartuuvoq. Atortarnikuunngisakka ilaalu tusarnikuunngisakka ataasiakkaannguit immaqa atortarnikuuakka kisianni nuannersorparpassuit sunaaffa imaattorsimanngisakka tassami. Tusarnaartarnikuuakka kisianni imatut atorneq ajorakkit. Ilikkarniarlugit ilungersualaatsiarpunga kisianni ilikkarpakka aamma ilikkarusukkakkit. Sungiusangaatsiartarpunga angerlarsimallunga. Taamanikkut assut. Piffissaq annertuvoq atorpara. Kisianni ajunngilaq nuanneqaaq taamanikkut assut. Una 96-inik qatitooqarpoq. 120-nik qatituulik arlaatigut ajornasoralugu Danmarkimi pisiffigisartakkannut sianerama Apeqqutigalugu arlaannik qanoq pisoqarsimassanersoq. Taava oqaloqatigiinnitsinnut oqarfigaanga: Kaali, neqeroorutissavarput naaggaarsinnaanngisannik, taava oqarfigaanga. Sulaappa ulappigaa. Nutaarluinnartoq isikkoqarpoq. Nutaajutilluni 88.000-inik akeqarnikuuvoq, 20.000-ilersinnaavat. Taava oqarfiga, ajunngilaq, aqaguani sianerfiga nassiunniaruk. Tassuuna. Eqqaalaassavara, ila, imatuinnaq qatitoortarnikuugaluarama, imaaliornagut. Kisianni una Inooraq Olsen qanga maani najugaqarluni tassa vitsuiaraanga assut uanga qatitui maluginiartarakkit. Taamaalillunga taakkua Inooraq iluaqutaalluni taava qatitoornera pitsanngoriarpoq. Aallaqqaataani maannerusaraluarami ila assigiinnarmik taanna ajorami. Ilaatigut soorlu naluara uanga maluginiartuaannavik soorlu tusarnaartitsigut ilaatigut vitsuiartoqartut ila. Maluginiartarakkit qatitoornersoq. Amerlasoorujussuaq qatitoorneq ajorpoq. Ukua imaattoq talerpiata tungaannai patittarpaat. Immaqa inorsartarsimasut. Taava tassa aamma una atortaratsigu ilaannikkut aamma Nunavit Siumut sulisussammisut, Villads Villadsenip taalliaa erinnialu. Piitannguup Kleist aamma taanna vitsuiallaqqikkaanni. Taassuma allatullu atortaramiuk, taassuma atortarnerata atussavara. Tassaana qanga pileruttoratta maani nutsugiartarnikuugatta arlalippassuulluta amerlanerpaajugatta nutsugiartartut arfiniliuvugut taamanikkut Peter aamma ilaavoq Peter Enoksen taamanikkut. Taava nungujartorusaarluta tassa massakkut immaqa uanga kiserngorutippajaarpunga taava aamma Jesper Berthelsen taanna Jens Peter taanna aamma angalaannaavikkami. Tassa taama naasaramiuk. Ungaap massakkut nipilersoqatigerujoortarpaa kilisaammi avataasiortoq Christoffer Heilmann. Christoffilu angalareerluni tikikkaangami Ungaamut guitarertorujoortarpoq. Qaaqqusaagatta uanga taava nassaqqoriarmassuk nassarakku. Christoffer taava appisimaarlugu taanna taava kingornatigut Anissikkunni aamma nangikkiarmata. Qititsitsipput suna tamaat tikillugu. Taamanikkulli aallartippugut. Anissi iluaqutaavoq tassunga. Nuannersorujussuarmik nipilersortarpugut. Uanga atugassakka aalajangernerusarakkit taava pattariarlugu, immiullugu, taava nassiuttarpara. Taava mobilimini appeqarami taanna erinaq tassunga appimut tusaateriarlugu taava guitarimi patiffissaa tassani aalajangertarsimagamik taamaalilluni ilinniartarpaa. Ilinniareerlugu takkukkaanga taava tassa uanga guitarerneq naluara sapiivillunga immaqa uanga nuallalaarukku ila. Ila nalunngiarsimaartarakkumi sumut ingerlanersoq erinaq. Taavalu aamma patiffiit ilaatigut eqqumiiallalaartut ila nassaariniaqqaalaarnguarlugit. Taamaammat iluatsittuaannavippoq tassa torrassuanngortittarpai. Tassaana oqaluttuarisinnaavara internetsimi saxofonertartut ataatsimoorfeqaramik nunarsuaq tamakkerlugu aallarterlaat taavalu piginnaanneqalaalernerusimasut. Tassani ilaasortat ilanngunnikuugama qangali piumalleraangama aamma ikkussisarama. Taava Christoffilu All On Me atoripput uanga saxofonerlunga imaat altsimik. Assut torragamikku taava tamakkuarpassuit kommenteersimapput taava taavalu eqqaanngitsuusillugu guitarertuipputit. Christoffer nersualaartimataarpoq taavalu improviseerama. Great improvisation. Ilaatigut. Tanngatsiassaq. Nipilersorujoornermik sammisaqarnerup saniatigut Ungaaq timersorujoortarpoq. Sapaatip akunneranullu pingasoriarluni timersortarfiup nukkissartarfianiittarluni. Ullut ila aalajangersimasumik massakkut haliliartarpunga sapaatip akunnera pingasoriarlunga. Aamma kisimiippallaarluni ajorami ila. Inuit akoqanngilaarluni iluaqutaasartorujussuugami. Taamaammat tassa oqaloqateqalaartarlungalu. Nuannernerujorujussuuvoq inuit akoqanngiilluni. Aamma qamunga aamma sinniisarami ajunnginnerusumik. Kisimiippallaarneq aamma ajorami. Taavalu aamma langrendtarlunga løjpeqaraangat imaluunniit aputeqaraangat. Timersorneq nuannarisorujussuuara. Aamma meeraallunga timersulerama. Taamatut ukioqalereerlutit timersoraangakkit qanoruna malugisara sunniutaa ittartoq? Imminut naammagisimaarneq sooruna peqqissuuneq pingaarteqarasi. Ja, inuusuttuallaramik tumagaangama sikarittortarnikuuvunga. Kisianni imatut sikarittortuunikuunnginnama aamma imigassat putumanartut tamakku qangali asornikuuakka taava nerisakka aamma nakkutigikannernerusarlugit ila. Naak sikunngeraluaqalunga ilaatigut sikumut nakkartoortarnera eqqaassanngikkaanni. Uangaana uninngaannarneq sapiigillugu saperiga soorlu ingammik seqinnerpa sila issiaannarnissara sapiigippara kisianni aputeqartillugu løjpeqarpoq langrenderlunga imaluunniit pisuttuarlunga. Sofami nalaannarneq sapiigillugu saperpara imaat soorlu sila massakkut imaatsillugu ajunngilaq immaqa filmilaarsinnaavunga kisianni silagitsillugu isersimaannarsinnaanngilanga. Tassaana siorna ukiakkut saqqaatungaani pisuttuariorlunga qaqqasiorlunga erinaq Louisiana Fairy Tale-mi sunaaffa atilik Louisiana-mi oqaluttuaraq imaluunniit qanoq taasariaqarneq. Eqqaamassavarsi Louisiana taanna koordinereralaa tassa Tromsø nunatsinnut aallartitassanngortitaa taanna eqqaaneqassagiga. Uteqattaalerami niaqqunni, uteqattaajunnaavillugu assut nalullugulu qanoq uteqarnersoq. Taava tassa. Nalunnginnakku klingimaasik nalunavianngilaa mobilinut miutaallapajoriarlugu nassiukkakku. Kamma unammaa qanoq uteqarpa. Minutsit marluunngilluunniit immaqa akivaanga Louisiana Fairy Tale. Sivisulaartumik peqatituui suliarakka. Ila oqat misilittaqattaaginnarlugit. Taava eqqaamaannartarpakka qamani. Allataqarnikuunngilluinnarput. Ila taassumaniippaa assiiniaqqissaarlugu. Taakkua patiffiit nassaariniarsaralugit imaaliulaartarlunga. Taava nassaarigakku tassa. Taava eqqarsarpunga Noah ajunngikutsoorpoq. Paper doll. Qanga ila Kalaallit Nunaata Radioa nutaanngitsoq atuallarmat qanga uagut meeraasugut aaqqissuisaramik nipilersorninnik aamma taamanikkut nuannersorujussuarnik eqqaamasarakkit soorlu. Inequnartumik inuusamik pisissaat. Makku Hans A. Hansenikkut pattat oqartilissullaqqissut. Fastballer, taamaateqarpoq taanna taassumannga sanasoq. Tuli erinarsortartoq ulerani taassuma sorsunnersuarmi kingullermi tassa sakkutuunut tulunnut sorsuialersunut tassa erinarsuutigiartagaa ila nalunnginnamikku tamarmik ilai angerlanngitsuussasut toqutaassasut taavalu arlaannik naapikkumaarpugut taamatut soorlu aallaqarpoq. Nuannarineqartorujussuuvoq, suli atorneqartartorujussuuvoq. Tassa kalaallisut aallernikuuaat taamanimi imaannamut. Soorunami nipilersuut ajunngitsumik ingerlakkusukkaanni sungiusartuagassagami ila. Puiornaveersaarlugu aamma klaveerneq nuutersornanga ila YouTube-imi tusartakkakka tamakkua ilaarniarsaralugit taavalu aamma nutsuiga aamma atullattaartarpara kukkuseqattaartulinnginniassagama. Tamaavik tamaasa tamakku isumagilaartussagamik.